Papa dan Mama, hari ini Cici memohon doa restu untuk menikah dan membina rumah tangga dengan laki-laki pilihan Cici. Untuk menemani perjalanan panjang hidup Cici kelak. Cici, sebentar lagi Papa akan menikahkan Cici dengan pilihan hati Cici, Arya Bramasta, putra Bapak Ripai Basri. Entong si pitung dari Roblong, terbangnya tinggi seperti kalong. Pitung jarang bohong asal ditembak bajunya doang yang bolong. Kayu gondongan, kayu cendana, pagar kawat jangan dikira besi. Saya kagak tahu nih rombongan dari mana mau kemana. Lewat sini kudu permisi. Bang, kata Bang Arya bilang katanya orang tua umpame keramat. Kalau kita ngomong sama dia jangan nyakitin hati. Nih Bang Arya datang sama orang tuanya, sama rombongannya dari pasar ikan dengan segala hormat, mau diterima dengan senang hati. Ya Arya Bramasta bin Ripai Basri, saya nikahkan dan kawinkan saudara kepada anak kandung saya yang bernama Meti Awalia dengan mas kawin berupa perhiasan emas 50 gram dibayar tunai. Saya terima nikahnya dan kawinnya Meti Awalia binti Bahtiar dengan mas kawinnya tersebut dibayar tunai.